Ini dia kondisi Desa Trunyan yang terendam banjir akibat meluapnya Danau Batur, Kintamani. Sebanyak 49 rumah warga terendam dan 62 kepala keluarga terpaksa mengungsi. Ya, terdampak banjir ya Rika. Kamis pagi puskesmas di desa setempat ramai oleh warga karena udah berbulan-bulan desanya kebanjiran dan kesehatan warga pun menurun. Sebagian besar warga keluhkan pusing, batuk serta demam, Rika. Ya betul sekali, Dam. Buruknya sanitasi juga membuat warga sangat rentan terserang penyakit kulit. Hingga saat ini warga masih menantikan bantuan obat-obatan dari pemerintah setempat. Cuman mungkin ada yang stres ya karena rumahnya terbenam. Kalau dari kesehatan penyakit kulit itu juga tidak begitu tinggi sekarang. Paling kutu air karena anak-anak kecil atau orang tua itu kan senang, kan rumahnya sudah terbenam. Otomatis dia kan harus melalui air itu gitu. Jadi yang terkena itu kutu air.